Karakshla hezamara ardi blog by khobjak matia kamio thangai buma bufa korei busarokno chubachu khulaika Minister of State Bishuketu Deburma bini logio tongka TTADC ni EM Robindra Deburma. Sraifrun o haino yakare kelangi thanga ardi blog by khobjak matia kamini Ishan Deburma te Jora Deburma ni ma phasong aboni bagai busi busuni no tongani na khaboro boroni jingzalo ni kawro khana ka henkeno boroni nok nukhongo nangmani mane khani rokno election ni charawo baire mani Minister of State Bishuketu Deburma paithago matia kamio thangai Ishan Deburma te Jora Deburma no chuba chuklaika Minister of State Bishuketu Deburma binilogio tongka TTADC ni EM Robindra Deburma tini hezamara blog ni bising khobjak sini Ramsongkor bisi bongnio parani mungka matia no siblena matia phaijak sini takho khoroksa Omol Deburma bini busa khorokni bo thijaka thanai 4-5 mas sigang no thimani ingkai borokni agi serepruno boni ama buma original thika bini step bongni je step mother bobo boroni khibi kalangkha te nok ni joto mani khni chukiro mane de karai thika arambo khai mairang ro kha bisna ro joto tlang thangbai ke angka borok ni raikhe tongna be sep ni bagui sing tini borom gunang em sarbai bongni nogo phailaijak bongni nogo sing tini khorokni miliboi o jaga bongni kombol rok bisna sador tei sini o jaga tola bojak nai lamthai rok borno pai kalangkha tei aboni sikang no election choli tong ni code of conduct ni sing phalia fru bongni bagai dek karai mairang rok tharu rok je nangmani afruno pai ro horjak kai tabu bongni porashona ni byapar ke boro jehetu cherai kho kai borok no chi kusuno ke sing tak khanano hostel rohonai katlamara school ajaga admission kai hostel nete okra kai jehetu 9 pori tong akhale sora high school kai ajaga no apato tongora thung ajaga bini taklai registration rok khlainai kai bongni future bongni bobishoto sing em sabai kini sing nailainai jate bongni kunu kebe muta phaitung bongni tuition fees theke singni sing abo joto biar khlainai kai borok tabuk tur bin nana sung bongni nokhlaw tongo kai bin nana song borno kisa kuzu nai horo bin nana song ni bo shori rok asu hamia abun bagai sing bormi logi tongnai sing jehetu kubun jaga rok thangse help khaiman ongga mo jehetu chini area sing borok no help khainai kai borni je thinango je problem khaiman ajaga rok sing borno suba sokhlainai bongni shori hamia rok tangkai bongni admission kai readmission rok bo sing borno subanai kai hostel rogo sing waishu sini ojaga borok riklangjak local guardian hisabe sing borok tongnai kai borno bisingti sing borno naikani khlainai kai omo haikai sing joto lukurok no koinyam sung jara subanam sungai rok subai mano kai naine meni chukirok rikha sing chukirok bongni bagi painani bagi sing saitoknai kai bindara no bo singka bo bindara bo hostel thanam sugai thangi mano tabu borok kuni no tonglai jawo ka bin nana sung kisa kuzu suba bin kaka bin bahana ju khorosa tongo abo buni no thangja kini khenawo borno kai sung manyak abo haikeno borok ni ringsro mungthayo chuba chu khlainai hini bo sawi khanaraka Minister of State Bishuketu Deburma tai EM Robindra Deburma hezamara ni shimi onimes ni kokthum chini khorang